Вот. Бу биһиги мотороллербыт айаннаан аҕай кэллибит. Найт маркетка кэллибит. Ночной маркет. Сейчас мы покажем, что здесь продают тайцы. Let's go. Капска түһэр Хей. И мы снова в Таиланде, мы снова в Джамтене. Вон, блин, найт маркет, который. Ну, вот в основном фрукты, фрукты продаются, то это ханан. Туман свежий фрукталар, барта натуральный, никаких там пестицидов и оннук маннык. Потому что это родина вот этих фруктов, и здесь все растет, и курдук тема. Вот. Аан бастаан эбэһэ Таилан кэлбит дьоннор маннык атыылаһан иһэллэр. Фреш. Бу хип-хибэһэй фрукта. Маны эйиэхэ ыланнар сбивайдыыллар, уонна коктейль оҥорон биэрэллэр. И это стоит 25 бат. Вот. Диана, манны? Уже надоел был. Лето, лето, да. Чего, Адю? Арыаны кытта бананы микстан баран береллер. Или бетер маннык. Или бетер маннык. Папайя, он маннык, короче. Дофига. Мороженое. За 100 бат можно купить вот такую здоровенную рыбеху. Балыга билүү дьоннор холобур иһиэхтэрин сөп. Или же мультифрукт баар дии көр бу маннык. Маннык эмиэ оҥотторуоххун сөп. 25 бат. Этини микстаан баран биэрэллэр. Winner winner chicken dinner. Садикап. А. Ва, ребрышки. Привет. Привет. Как дела? Отлично, хорошо. Спасибо. А, биһи мантан чүчче. Хачыланнахпытына байдахпытына кэлэ кэлэбит. Шоколадный. Ол шоколадный, он банановый день. Лач. Биир штуката уон баттах. А, аппетитные пончики вообще. А, туох баар бу. Сет за 70 бат можно купить вот такой сет. Довольно такой большой объем. Бу стейк. Это он бата. А для любителей морепродуктов shrimps, креветки за 120, 180. Устрицы. Сисипа. Дииллэр. Лэппиэскэ баар, көр бу. Знакомый баай аһылык этэр дьэ бу саха лэппиэскэтин курдук. За 20 бат манылын А, это именно туристар хэбилээн сылдьар сирдэрэ бу Night Market диэн. А, били туох этэй? Гребешки? О, это деликатес. Особенно биһи дьоммут итини буокканы кытта хаайаллар үһү. Гребешки. А, курсата. Лапки куриные. Хоккой бар. Холобур этэллэр дьоннор Таилаҥҥа туохтаҕына аһылык суох киһи кыайан тугу да булан аһаабат эҥин дииллэр. Аһылыктара куһаҕан баайа дииллэр. Конечно, барыта баар. Конечно, барыта баар, просто надо знать места, где они продаются. И вообще даҕаны есть русский квартал. Ол русский кварталга пицца Ой, иһигэр медиалаах Медиалаах игиннээх ымыттаан була. И онно тиийдэххитинэ барытын нуучча аһылыга от борща до пельмени барытын булан ылыаххытына. Аэлита маннык кэлбитэ буоллар эмиэ маннык туруохтаата. А, бу лэппиэскэ буһар буолбуттар үчүгэй. Энник буһарбаттар да юрт. Так. Ону туох баар? Так, дальше начинается бар бармана. Наверное, это мой рай. Инди, Сколько всего. Туох бөҕөтө бар, чехол бөҕөтө, тапочка. Хөтөлүүр буоллахха хөтөлүүр тэрий. Тортар бааллар. Эдьииккэ торт астыы сылдьар. Короче, хибинен ыланна просто хин аҥаастар А ничего, что это типа год свиньи Индии курдук. А все не страдают была. С потрохами лан не място. А, хортуосканы хортуоскатынан маннык оҥороллор дикөр бу. Биир хортуосканы ылаллар, онно спираль курдук быһан бараннар хайыыллар. Эми баар. Пицца арааһа баар. 99 өссө скидка диэбиттэр дикөр 99. Бу и нормальная аһылыктар бааллар дикөр. А вы говорите, что в Таиланде кушать нечего. Конечно, а, рати бар, карбо, рати. Рати хай мамата. А? Оставай. Твердо нахта. Просто яйцо. Яйцо Мило, яйцо шоколад. Хэппата от пести. Лаутта. Хайда буһарыллан стоп. Banana egg chocolate. Tiga. 48. 48 milk. อ่า50บาทอ่า50บาทเท่าไรครับ50บาท Ылабыт да? Ыллахта. Ыллахта. Ча улсатталык. Ари чанчары кин хоус киһитталык, потом чепчиге болач. Чанчары кин хоус дьоннортон. Или билбэппин он болач. Үрдээбитэ буолла баар. Биһакка 30-35 курдук этэ дии. Биһакка буолла. Оо, кебаб. Эргийэ турар иин дьиҥнээх курдук. Хеттон баттахтармын. Бу бургер бар, хеттон. Ностальгия, ностальгия. Эмиэ морепродукты, креветки, рыба. И, конечно же, самое популярное место это роллы. Бу бааллар көр бу дьиҥнээх роллы. Бу дьиҥнээх креветкалар. Ай, аппетитно как. 5 баттах биир штуката или 10 баттах. Ол 10 баттахха кыһыл балыктаах бар. Бэйэҥ талан Мантан бэйэҥ набор оҥостоҥҥун сиигин. Сиигин да? Креветка. Хайдах тугу да сиэбэккиний? А? Тоҕо сиэбэккиний тугу даҕаны? Би ыраһыдьабыт бу. Ийэ да аһыдьабыт. Блин, блин, барана ыыбыт. Ок, да Концерт көрдөрө сылдьар дьоннор бааллар. Кэлэн иһэр хаҥа дьылынан. Хаҥа дьылыҥ буоллай. Один месяц. Эн шубата да туга да хоох, унтута да хоох дьаан бу. Шуба тылаһаҕын да? No, no, no. Лучше буду копить на путешествие. Да, вот это моя жена. Она такая. И благодаря ей бу маннык сылдьабыт. Она говорит, типа, типа шубалые манныгар. Лучше маннык сылдьыбыт ордук. Он потому что у меня две шубы. Во-вторых, Якутия, Баски, Баркаба. Короче, у меня все есть. Ну, некоторые же говорят, типа, хатыр-хатыр шуба обновляют. Шуба не, не надо. Көр эн бай таҥастыр. Вот. Лучше хаҥа шуба ылыаман маннык сылдьабын Ну, эмиэ Зато мы отдыхаем здесь, целый месяц будем торчать, чем мерзнуть. О, бу тураллар дикар били колонкалар. Микрофонно. Когда будем путешествовать. Ага. Лучше Нам каждый... будет не надо этот шуба. Летом будем копить деньги, будем питаться дошерами. Ну, дошер же этот... Дорого, если каждый день. Но Боб Марли. Лучше. Рис, макароны оптом. Лучше он... Сахалар сылдьаллар да Привет, Тарин. Сахалар көрүстүбүт Биир дойдулаахтар О, крутой батаҥастар көр. Бу. Бунтарская инхос хайдара. А, туох урбан инди курдук. О, бу киһи кетатат туга эмиэ манна тураллар Juventus. Ынырык бренд буолбут туохха. Вообще Азияҕа. Вот. Эй, онно буолар буолбат барахлалар, оннук маннык сувенирдар, мыылалар, бу маннык мыылаларын үчүгэйдэр Хыттара хамардара. Жемчугтар хыталлар бу. Оҕонньордор бааллар. Өссө туох баарый? Бу тайскай һээкэйдэр бааллар. Ээ, бу тайскай туохтар бааллар слоненокта. Хаһан ити курдук дьиппит. Оҕолорго маннык эмиэ ылыахха сөп. Бу тай бокс. Тай, тай бокс, муай тай тохтора. Шортиктара. Бааллар эбит. Аладдин станын курдук. Так, очкилар бааллар эбит. Үс бааттаахта. А, мягко. За 100 Нормально так. Тугурин сэрдэв. 200? 350 Ah. this one 250 สามร้อย เอออันนี้สองร้อย ห้าสิบบาท Бывает, everywhere. Эн кэлэн баран สวัสดีค่ะอันนี้ทานอะไรครับдиэн ыйытыахтаах. Хатта. สวัสดีค่ะมิสเตอร์อันนี้ทานอะไรครับ Down better, Mr. D. Why this same same but different? Так, көр бу бай таҥас байар таҥаһын образие бар эбит. Только, ай не Тибет, конечно. Так, бу эмиэ ачыкылар, диоптрийдаах ачыкылар бааллар, тапочкалар бааллар, ожерелье, ол ол мичийэ кэппит бэргэ мичийэни бэргэһэтин курдуктар бааллар. Бу футбол, о Red Bull баар, пока то таҥнар түһэн хаалбыттар. Dead Bull диэбиттэр Dead. Умри. Смерть. Мертв, мертвый, мертвый бык. Dead Bull, Red Bull, переименуй даст. Так, манна туора мин хаамай сөбүлүүр маҕаһыыным баар дии. Фу да. Они фу буолбатах. Көрдөрүм били, баар ол. Дьара, интрига. Көрүҥ эрэ бу туох тапталлары Ньургиана. Ньургиана, эн билим маҕаһыыны буолар. Так, иҥин араас үчүгэй футболкалар бааллар. Маны ылыам этэ бу футболканы. Или маны же ылыам этэ. Юху! Вот. Бу эмиэ Туккон филиала быһылаах. Атах массааһа баар манна, атаххын массажтатыаххын Массаж дииллэр. Эдьиийдэриҥ. Так, манна Red Bull үрдүтэ баар да. Чанг баар үтү, манна ыылан кэтиэм этэ. Бу эмиэ нормальный фасоннаах турар. Ну, конечно, манна кэппэккин бүтүннүү. Итиитэ бэт буолар. Так. Бу метролар дикер. Еще бачу свиньи. Бу маннык дьоннор бааллар. Бу пепельница. Бу чө ба. Секс баяная дедигин инаан ни караң мана. О, бу бар үчүгэй футболка. Бу эмиэ Мишка үчүгэй. Брюс Ли үчүгэй. Бу бар эбит оһуобай вообще. Нормально. Six pack coming soon. Six pack диэн Сотору туох буолуохтаах дииллэр. Улахан пати. Боб Марли баар эбит. Көп-кичи оҕолоох киһи олор. Ханна бар да мин сөбүлүүр маҕаһыыным хүтэ буолар. Мощный маҕаһыын бар. Дьиҥнээх оҕо курдук Хомой ытаарыгын. Крокодил маҕаһыына кэллэ. Көр бу не сгибайте, не нажимайте ногтями изделия диэбиттэр. И главное, они написали только на русском. Тоҕо диэтэххинэ биһиги дьоммут хаамай илии туппайдар. Bad bull, bad. Да, у прикольный футболкалар бааллар. Так, өссө туох баарый? Крокодил лавкалара бааллар. Бу маннык восточный, юго-восточный Азия стильдаах юбка баар. Оо! Ё-моё! Иэдээн. Дьаалламмыттар Бу дьэнди хаах. Хаах атыылаһаҕыт да? Таҥнар тута дьаанньа буолар бу. Хаах хаах тестим тема. Кимиэр берер Какашки, какашки едят лын. Да уж. Всякая всячина. Ким я? Пудин, что ли? Бу үчүгэй тыгыр курса. Маны обожаю просто бу курсаны. Ты там Каждый раз. Могу бесконечно. А, кстати, көрүнэрэ бу. Картина уруһуйдууллар эбит. Дьоннору. Маннык кэлэн олороҕун бу киһи курдук. Онно уруһуйдатаан аҥаҕалаан эрэр эбит. Интересно. Very, very interesting. Яйцо Фаберже баар эбит. Сувенирдар бөҕө бааллар, бу жирафалар, туохтар. Слон төбөтө үчүгэй хайдар. Вот. Дальше. Бу үчүгэй таҥастар кэллэр Айыхаптах. Хайдара легкой бай. Ди? Уруһуйдаахтар. Бу егин. Бу көр. Happy Friday. Веселая пятница. Или счастливая пятница диэн Summer, summer, summer. Да. Маны астыкка болугун Кэбиздец. Халаат курдук болу Ну, мантайын холор кырады. Халаат курдук. Халаат курдук кэтэн бараҥ какао иһэ олором. Да, что дальше? Идем дальше. Көр махмаҕан таҥас бар. Костюм. Хабы курдук было, легкая холст. Да. Китайский рынок колбастер. Китайский рынок колбастер. Так, оҕолох эһээтин кытта сылдьар быһыылаах. Харли Дэвидсон. Эһээтэй. Пока да мин хаамай сөбүлүүр маҕаһыыммын. Удаляй даст. Арый туох это незаконный хаус маҕаһыын этэ. Ол иһин бобаастар булах. Ким-ким да баарына даҕанна. Ол туохтар бааллар да ганжалар ганжалар деген оннук. Марихуана тардар тухтар Да? Ну, Биир буолан мунун ыраах айбаппын булла. просто แต่บางครั้ง бу да มหาสมุทรก็นำกระแสน้ำและความอุดมสมบูรณ์จากไป จากนั้นก็จะเกิดความยากแค้นขึ้น Национальный ในหมู่เกาะที่ไม่ головной แน่นอนนี้แม้จะประสบกับความแรงแค้นแต่ก็ยังมีความ Так, ключевая светильник доллар видеть. Бүттэ да? Бүттэ, и вот так, таким макаром мы вам экспромтом показали. Ол онно бар хыдьыхан ол тохторор бааллар. Короче, ол онтон хаҕалааппыт маннык зигзагынан эргийэн кэллибит, эһиэхэ найт маркеты көрдөрдүбүт. Холобур, если если что, ага, маннык кэлэ Бу Джемтиен найт маркета, онтон нара ханнык улса этэй? Тепроситка, Тепроситка бар найт маркет пятница үлэлиир быһаата да? Пятница, суббота, воскресенье. А, пятница, суббота, воскресенье үлэлиир. Ол маркет более элбэх выборда. О, Нургулханан. Ныргулахан, но фудкорт эмиэ Много. аһылык атыылыыр сирэ эмиэ Ныргулахан холобур выбора аһара элбэх, ол иһин олор хүрэ дьаапалахына элбэх бириэмэлээх буоллахына лучше ол маркетка барахатан онно хына тарыйсы чипчигэ хос буолаата чем онно. Вот. Интересная была футболка просто. Джиди. Бо. Бүгүн хас чыылан это? Шесть. Шестое, да? I think. 6 ноября, по-моему. Да, а, декабря. Вот. 6 декабря. Саҥа дьыл буолан эрэр. Дьокуус, Дьокуускайга тыбыстымныы киһи барыта тоҥо сылдьар. Биһи эмиэ бу аҕыйах иллэрээ күннээҕитэ онно тоҥо сылдьыппыт. Билигин итиргиттэн хоо буолбат. А так билигин итиргиттэн хоо буолбут. Бу мен үчүгэй маҕаһыын турар көрүн трени. Милитари. Но рюкзаки там второго, второго, третьего уровня. Третьего, по-моему, нету, второго уровня. А бу баар была третий уровень рюкзак. Садикхап. Эн курдук үрдүтү. Только моя лучшая. Корабль. Тематика там была. Манна кэлэн икки мэһэк бөһөҥҥө футболкалаан. Даже мэһэктээх футболкалар бааллар. Мэһэккэ холобур футболкалаан икки штуканы. Икки мэһэк шортик ылаҕын. Уонна биир мэһэккэ атах таҥаһа сланцылаҕын. Ол аата биэс мэһэккэ туруору таҥнан бараан манна кэлэн бар. Это мужики. А для женщин есть специальные магазинчики, где там вся одежда по 60 бат. Кстати, ол маҕаһыын туһунан эмиэ устанугуохпут дии. Про тох тох Там диэн все есть. И джинсы, Да. и платья, там, кардиган. И, кстати, туристар мээнэ сылдьыбыт, аа, бу кэллэ дии мин сөбүлүүр маҕаһыыным. Во, Бу бааллар да бу бааллар. Во. Бу баар. Бу бааллар. Родиктаах хаман гыһыллаһыта Бу турар интэриэһинэй Да. Лазердар бааллар, зажигалкалар. Укпутун курдук только улахан. Электрошокердар быһылаах, мунчакилар бааллар. Манна сыток лазер бар булачы, быһа етер. Уотунан быһа етер. Ну вот так вот вкратце эһиэхэ көрдөрдүбүт найт маркеты. Билин биһи бэйэбит аһыы барыхпыт. Уонна аныскыга өссө атын ол Тепросит маркетыгар сыртахпытына онно ол маркет эмиэ устаммыт угуохпут эбэһээт. Онно бу Нюргиана кэпсээбит маҕаһыынын ол вся одежда за 60 бат диэн маҕаһыын эмиэ баран угуохпут. И өссө сорох время буллахпытынан туохха бара сылдьыахпыт. Именно тайстар бэйэлэрэ эрэ сылдьар рыноктарыгар бара сылдьыахпыт. Онно биир даҕаны турист сылдьыбат, биир даҕаны русскоязычный даҕаны, уонна иностранецтар даҕаны суохтар. Оннук маҕаһыыны бараммыт эһиэхэ көрдөрүөхпүт. Онно тайстар бэйэлэрэ эрэ атыылаһар маҕаһыыннара. Онно сыаната эмиэ в разы чэпчэки. Чэ, болҕомтоҕут иһин махтал. Аныска эфиргэ көрсүөххэ дьэл.